Hunanreoli a Chymorth. Sut i reoli symptomau wrinol acíwt? Bydd y fideo hwn yn sôn am y problemau wrinol y gallech chi cael yn dilyn triniaeth canser y prostad. Pam y gallech chi gael problemau wrinol? Gallwch gael problemau wrinol fel sgil-effaith triniaeth. Y rheswm am hyn yw bod triniaeth canser y prostad yn gallu niweidio'r nerfau a'r cyhyrau sy'n rheoli pan fyddwch chi'n pasio wrin. Beth yw'r sgil-effeithiau wrinol cyffredin yn dilyn radiotherapi? Llid y bledren yn belytredd. Gall radiotherapi achosi llid ar leinin eich bledren. Gall hyn wneud i chi deimlo bod angen i chi basio wrin yn amlach a chael teimlad o losgi. Efallai y byddwch yn sylwi bod llif eich wrin yn wanach. Efallai y bydd yn helpu i yfed mwy o ddŵr nag arfer i helpu i gadw eich wrin yn wan, ond ceisiwch osgoi diodydd sy'n achosi llid ar y bledren, caffein, diodydd swigod ac alcohol. Os bydd y llosgi'n parhau, efallai y bydd eich tîm gofal iechyd yn gofyn i chi am sampl o wrin fel y gallan nhw wirio am haint. Gall y symptomau hyn ddechrau gwella ar ôl i'r driniaeth ddod i ben. Efallai na fydd rhai pobl yn cael symptomau am fisoedd neu flynyddoedd ar ôl gorffen triniaeth. Bydd eraill ddim yn cael unrhyw symptomau o gwbl. Mae symptomau fel arfer yn setlo ar ôl 3-6 mis. Haint y lwybr wrinol, UTI, sy'n effeithio ar y bledren. Gall pobl gael heintiau wrin yn dilyn radiotherapi a gallwch fod yn fwy tebygol o gael haint wrin os oes gennych prostad chwyddedig ac ni allwch wagio'ch bledren. Gall symptomau gynnwys y canlynol. Twymyn neu dymheredd uchel. Amlder wrinol gan gynnwys yn ystod y nos. Anhawster pasio wrin. Teimlad o losgi wrth basio wrin. Wrin tywyll neu gymylog. Gwaed yn yr wrin. Gall yfed digon o hylifau helpu, ond dylid osgoi diodydd sy'n achosi llid ar y bledren, caffein, diodydd swigod ac alcohol. Os ydych yn bryderus, rhowch wybod i'ch tîm gofal iechyd os oes gennych unrhyw un o'r symptomau hyn. Dargadw a llif wrinol. Daliad wrinol yw pan fyddwch yn cael trafferth gwagio'ch bledren. Ar ôl radiotherapi neu brachytherapi weithiau bydd creithiau o amgylch agoriad y bledren neu'r wrethra, a all achosi i'r prostad chwyddo a rhwystro'r wrethra. Gall daliad wrinol effeithio ar rai cleifion yn dilyn llawdriniaeth hefyd. Mae 2 fath o ddaliad wrinol. Daliad wrinol cronig. Mae daliad wrinol cronig yn digwydd pan fyddwch chi'n gallu pasio ychydig o wrin, ond ni allwch wagio'ch bledren yn llawn. Gall llif wrinol fod yn wan, ac efallai y byddwch yn sylwi ar ollyngiad wrinol yn y nos, fel arfer mae'n digwydd dros amser. Mae arwyddion aml yn cynnwys y canlynol. Gollwng wrin yn y nos. Teimlo bod eich abdomen, ardal y stumog, wedi chwyddo. Teimlo nad ydych chi'n gwagio'ch bledren yn llawn. Llif gwan pan fyddwch chi'n pasio wrin. Daliad wrinol acíwt. Ystyr daliad wrinol acíwt yw pan na allwch chi basio wrin o gwbl, a hynny'n annisgwyl. Os yw'n boenus, mae angen ei drin ar unwaith. Os bydd hyn yn digwydd, bydd angen i chi fynd i'ch adran achosion bris leol. Efallai y bydd yn rhaid dreinio'r wrin o'ch bledren gan ddefnyddio catheter. Beth yw'r sgil-effeithiau wrinol cyffredin yn dilyn llawdriniaeth? Bris wrinol. Bris wrinol yw pan fyddwch chi'n cael teimlad sydyn bod angen i chi basio wrin sy'n gallu bod yn anodd ei anwybyddu. Mae nifer bach o gleifion weithiau'n gollwng wrin cyn y gallant gyrraedd y toiled, gelwir hyn yn anamataliaeth ysfaol. Mae anamataliaeth ysfaol yn digwydd pan fydd cyhyrau'r bledren yn cyfangu ac yn ymlacio heb i chi allu ei rheoli, gan wthio wrin allan cyn i chi fod yn barod. Mae yna bethau y gallwch chi ei gwneud a all helpu. Osgoi yfed caffein, diodydd swigod a bwydydd neu ddiodydd asidig. Ymarferion llawr y pelfis. Ailhyfforddi eich bledren. Ceisio peidio rhithro i'r toiled, gan y gall hyn achosi eich cyhyrau ymlacio a gollwng rhagor o wrin. Amledd wrinol.
Amledd wrinol yw pan fydd angen i chi basio wrin drwy'r amser. Mae yna bethau y gallwch chi ei gwneud i helpu. Osgoi diodydd sy'n achosi llid ar y bledren, caffein, diodydd swigod, alcohol. Ymarferion llawr y pelfis. Yfed llai cyn mynd i'r gwely. Ailhyfforddi eich pledren. Os na allwch chi reoli eich amlder wrin, mae gwahanol feddyginiaethau a thriniaethau ar gael. Gallwch drafod hyn gyda'ch tîm gofal iechyd. Anymataliaeth wrinol. Anymataliaeth wrinol yw pasio wrin yn anfwriadol. Gelwir gollyniadau wrinol ymlaen â 6 mis yn anymataliaeth wrinol tymor byr, ac mae fel arfer yn gwella dros amser. Os ydych chi'n cael trafferth ag anymataliaeth wrinol hirdymor, trafodwch hyn gyda'ch tîm gofal iechyd. Beth all helpu gyda gollwng wrin? Mae triniaethau a chynhyrchion ar gael a all helpu, ac mae yna bethau y gallwch chi ei gwneud i helpu eich hun. Bydd eich opsiynau triniaeth yn dibynnu ar faint o wrin rydych chi'n ei ollwng, a pha mor ddiweddar y cawsoch eich triniaeth canser y prostad. Mae triniaethau a chynhyrchion ar gael a all helpu yn cynnwys y canlynol. Padiau a dillad isaf am signol. Ymarferion cyhyrau llawr y pelfis. Gwain wrinol. Amddiffynwyr gwely ac wrinalau llaw. Clampiau pidynol. Yfed 1.5 minws 2 litr o hylif y dydd. Yfed llai o ddiodydd sy'n cynnwys caffein, diodydd swigod ac alcohol. Cynllunio ymlaen llaw cyn i chi fynd allan. Defnyddio cerdyn toiled. Ailhyfforddi eich pledren. Catheter. Meddyginiaethau i ymlacio'r cyhyrau o amgylch y bledren neu grebachu'r prostad. Atgyfeiriad at ffisiotherapidd llawr y pelfis. Os ydych chi'n dal i ollwng wrin, wedi aros 12 mis ar ôl llawdriniaeth ac nid yw ymarferion cyhyrau llawr y pelfis wedi helpu, mae triniaethau ar gael a allai helpu. Siaradwch a'ch tîm gofal iechyd am y rhai sy'n addas i chi. Chymorth pellach. Os gwelwch unrhyw waed yn eich wrin neu os cewch anhawster cynyddol wrth basio wrin, rhowch wybod i'ch tîm gofal iechyd. Os hoffech drafod agweddau ar y fideo hwn, neu os oes gennych bryderon, cysylltwch a'ch tîm gofal iechyd. Gellir dod o hyd i ddolenni defnyddiol hefyd yn eich llawlyfr ac ar dudalen we canser y prostad. Diolch.